portà via el numero 54, quel merdaiolo. Via Ferrovia numero 50.